nilai moral yang sangat tinggi kepada, minimal kepada umat pendukungnya. Demikian pula kepada mereka yang ikut dalam pelaksanaan upacara agama itu sendiri. Nah, nika dané sareng sami. Nah, sios-sios nika wénten taler bebantenan. Tanda secara singkat to maosang banten. Wénten nang orang bantené rayunan betara. Wénten. Wénten nang nikang bantené ayaban betara. Wénten nang nikang bantené peragaan betara. Yang jelas dané sareng sami panggih pranda ring lontar Rariangon, banten sané karyan dané riki, nénten wénten sios pinaka peragaan Ida Sang Hyang Widhi. Ucapé sapuniki. Ri sakaluwiring upacara yadnya ikang banten pinaka peragaan Sang Hyang Widhi. Ring sanggar pinaka ulun Ida. Nah, niki mawinan pada sing ngemang nak ninik dané ngawag-ngawag menika nak ulun Ida Betara. Ulun Ida nika. Ring dangsil, uning ada dangsil? Dangsil, dané jajon tumpang-tumpang nika. Ha? Yén di jam sanggar tawangé, 11 matimpal sia. Né 11 di kenawan, dané sia di kenebot sing dadi ngawag ngejang dangsil, gitu. Ada nang ngejang dangsil, dia kori jang. Tadi itu jang dangsil, oh, pang indah, tuh indah lagi ya. Pesapané pelih. Diajeng sanggar tawang, dangsil apasang, diajeng sanggar peslang apasang, diajeng sanggar taur apasang. Dadosné dangsil pinaka bau kiwa tengen. Oké, énten upacara. Taur pinaka waduk. Waduk Ida Betara. Banten ring ajeng Widi, niki wénten banten jagi, banten pengenteg semua, punika ragan Ida Betara. Bagia Pula Kerti, nah, nika masih wénten niki, Bagia Pula Kerti, bahasa nika Bagia Pula Kerti, yén raga pang makita bagia, kertiné pula di guminé. Nyak ba bagia, yén raga sing mapula kerti di guminé, sing kal nepuk bagia, kénten. Mawinan ada banten Bagia Pula Kerti, simbol cita budi lawan manah. Peslang pinaka ulun ati. Jadi, upacara yang ada begitu banyaknya niki di ajeng Ida Betara, itu dah simbol Sang Hyang Widi. Mawinan Ida dané sareng sami, bantené punika ten dados ngawag-ngawag ngejang banten. Matur kén Ida Pranda, dija patut dangsil, dija patut bagia, dija patut, nah, niki pengenteg, penyegjeg, nika nak wénten. Nah, nika artin banten. Dadosné, rikalané raga manguneng upacara yadnya punika nénten wénten sios jagi manguneng simbol-simbol Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dalam kaitnya akan menjadi, mengadakan ciptaan gitu, peslang. Kadi baos mana wau. Nah, duaning sapunika, dané sareng sami, yéning garis pranda malu dengan kesimpulan sementara bahwa napi ni karyan dané niki penuh dengan nilai-nilai kesucian. Sehingga di samping upakara yadnya, patut panitia utawi pajuru bendésa patut ngaryanin yasa kertining karya. Yén ada nak séda, amongkén dogén sing dadi ka pura. Yén ada nak ngelah nak cenik, mara umur amongkén nak cenik sing dadi ka pura. Ada di indik di Gama Déwa, nak ngidam sing dadi ngayah, nak beling dadi ngayah, kénten. Dados kénten to, Pranda, kéto di indiké, kata no. Tapi mawinan sapunika, wiréh nak ngidam kejang dotanga. Sedeng matanding yén tepuk ia poh, sing ia bang, wék, wék, ini kan rusak ada nika. Yén bebeling ipun, urusan ia ngidam. Kénten, dados ngayah. Yén nak manyonyuin, ten dados ngayah suci, yén nak manyonyo dadi, kénten. Lén nika. Nak manyonyuin ten dados, nak manyonyo dadi, ten dados kéto. Tuh, nak manyonyo ten dados tuh, dadi kéto mana. Mén sing dadi manyonyo sing onyang sing ngayah, ya kan? Tapi mawinan sapunika tatkalaning manyonyuin punika, sang ibu patut memelihara bayinya, mangda ten bayinya sakit karena ngayah. Nika masa dispensasi. Wénten dispensasi siosan, nak sané perot, sing dadi ngayah suci, ten dados. Nak né pécéng, ten dados. Kénten, nah, bah, nénten padahal hak mana hak asasi manusia, kéto. Bukan, jangan dianggap negatif, semua itu adalah diberikan oleh sastra iraga, memberikan teman-teman raga nika dispensasi. Contoh, umpama niki, ada semeton perot, ngayah mangkin ka pura. Ajak negen punyan buah. Uling jauh, "Yan, mak punyan buah, Yan." Tegena ajak né sing perot. Né perot kéné. Nah, né sing perot, "Uyag ja boong jang," kéto niki. Seriak tadi niki. Nah, dibandingkan kéto, lo, sing lo meneng dumun. Ya sampun né urusan taur, nika sami dados ka pura. Sami. Kantos nak pécéng perot nak kéngkén dadi ka pura, yén sampun suud taur. Kénten. Ngerti nika? Asal suud taur berarti pekerjaan berat-berat sampun wusan. Kénten? Pawin péh prana sangat setuju niki. Oh, ini dispensasi adané ya. Ini nak buta sing bang ngayah, pang sing nak buta ngayah, apa men tepuk men. Ada timpal, "Eh, Yan, nek mu." Ram tadi kan, kéto timpal. Sing not cang apa, cing medar bareng ya dini, kéto yang mana di? Karena hak dan kewajiban, coba nika. Nah, duaning punika, sastra memberikan kita, yén nyama kéné, silahkan diberikan dispensasi. Idané sami yang terpenting sapuniki. Nyén nawang, beben puan ben lun karya ada semeton mati séda, kéngkén peraturanné. Apa dadi nanem napak kulkul apa, apa dadi oyong sawa jumah? Yén oyong sawa jumah, Betara ngadeg, layon ngadeg sing adané. Ija Yan, sing adi ka pura, kemudian bapa ngadeg jumah kéto. Kan ngadeg dan banggi. Nah, apa kéto? Nah, nika tolong dimusyawarahkan tokoh-tokoh masyarakat, termasuk ring Ida Sang Maraga Yajamana ngicén keputusan. Kénten. Nah, nika Yasa Kerti. Akéh malih Yasa Kerti ini umpamané. Yén ka pura, dané istri-istri patut masanggul napi ten. Heeh, nah niki ada mangkin kan gaya-gaya bintang sinetron kan. Ka pura mriki apa bok, dadi kénten. Napi malih ring dalem, asal sampun bok magambahan, sampun ten Déwi Uma, nika adalah Betari Durga. Baos Ida Déwi Drupadi, dugasé lalungana kén Dursasana. Nah, nonton nika? Kalau sing nonton, sing kena man kaki ya. Dugas lalungana kén Dursasana. Musa sabukné, diap nak liu, musa sabuk. Ida Bhagawan Kresna ngicén, pang sing telah-telah bana kéto. Sing telah-telah sakadi limuh Dursasana kadi. Daweg nika jamaka rambut Drupadi kén Dursasana. Sasampun usan Drupadi magambahan. Pin pidan ja tiang maan ngambuhang getih Dursasana, kayang ento mara tiang kal mapusu. Sekondén maan ngambuhang getih Dursasana, kasing Drupadi kasing mapusu. Bin pidan ja nak luh-luh demen ngambahang bok, kayang ento dendam di dunia ini akan naik. Dendamnya akan naik. Karena Drupadi sampun mamastu kadi punika. Taler Ida Betari né malinggih ring pura dalem, Ida Betari Uma dané jegég ngolér. Yén sampun magambahan dadi aéng pesan cunguhné gedé demen sentul nika. Kuping luméng, bok gémpél, gigi tanjing nika mun Ida. Nyonyo lambih kénten. Madak Ida pang sing medal nyanan nika kénten. Kong. Niki dané demen kéné kéto badak kéné jegég. Nah, pasti nyén nak demen kén jegég. Kénten? Nah, ika mawinan raga niki asal demen kén jegég bagus, raga harus pancing ben jegég bagus. Né lanang-lanang bagus, né istri-istri jegég, Ida Betara Siwa bagus, Ida Betari Durga dari jegég, coba nika. Nah, niki perlu diatur oleh Bendésa pang ten sekedar napi adané? Sekedar mapakian oké, napi malih wénten mangkin moda-moda dané sami. Moda jebur ijak pengang pelean dané napi moda mangkin. Murid-murid niki pondong lah keponakan masuk SMA nika. Jalernya di betén jit nih. Gus, benek aja kelana deh, Gus. Ini pelana nak kuno tuh, pidan pelana masuk nak di pungsa deh, betén pungsa deh, sabuk aja ganteng aja, gasto cara se. Ya mangkin nak je betén, je betén jit nih. Gus, penék kelana, Gus. Tan, niki modo kali mangkin, embong modo kali. Tuun ngedék pangenah song jit kau kéto. Adi né soléh-soléh kadi. Bukan né lo kéto masih. Bajuné pawak sajan. Suba negak montor, makedeng-kedeng bin. Adi uyak iban ya. Né lantang ya selalu ombok kéto. Nah, cok sing repot iba nika. Mabaju bawak, ban negak montor, kedeng bin kok. Ni kéné-kéné ampun inguh ati, yén ada kéto ban ésa diolas ija dadi bejak da bang ka pura. Gedéng song jit ka pura aing kan ati. Nika yén dadi ban nika sampun. Nah, nika perlu mawasta Yasa Kerti. Yasa Kerti. Nah, ét karya sampun singgung pernah kedik, atin banten sampun kedik, Yasa Kerti sampun kedik, sakéwanten né terakhir mangkin, sapunapi idané prasida mem-pull up karya puniki, mangdané sasampuné karya, kondisi désa adat niki, pakraman niki tetep sakadi mangkin tenang, kedék pakenyung, tentram, nika dané aptiang pranda. Pang sing suud karya raga, kelihatannya saling dengkikan. Nah, nika. Nah, idané sami dados pranda ngicénin idané kesimpulan mangkin. Kesimpulanné puniki, kapertama, sapunapi antuk iraga krama menghayati nilai-nilai upakara yadnya punika sebagai sebuah nilai pendidikan moral untuk merubah sikap dan perilaku kita setelah upacara yadnya niki berjalan. Lalu sikap yang bagaimana kita harus munculkan? Satu, sikap bakti. Yang mana sebut bakti? Adalah bakti itu nilainya, sikapnya adalah ikhlas, tulus, dan murni. Nika asal ampun ikhlas, asal ampun tulus, nikalah sebut bakti. Tidak pamrih. Yén ida dané mabakti ka pura, muspa ka pura, sampunang nunas ten Betara. Sampunang. Ratu Betara pang titiang seger, ampunang. Napi mawinan sapunika? Kéngkén pang sing raga kadén Betara sing ngemang seger, Ratu Betara pang titiang seger, binjak ampet ngajengan és, sing sakit basangé. Oh, Betara raga mabakti, mara pang seger, jani sakit basang. Ampun, silahkan mabakti, cara mabakti, kéné ban matur kén Betara, pang Ida nampi. Ratu Betara titiang muspa, kapertama titiang ngusur ampura, yén wénten iwan titiang. Kaping kalih titiang lungsur jagat lan dagingipun mangda mangguh karahayuan. Guminé ajak isinné pang nepuk karahayuan, da raga tunasna padidi. Kénten. Yén raga tunas padidi sangat individu sekali. Maka dalam pelajaran spiritual disebutkan, boleh kau memohon kepada Tuhan Yang Maha Esa untuk semua isi alam ini, tetapi jangan sekali kau mengharap kepada Tuhan. Kalau mengharap, kau jadi orang malas. Yén raga memohon, sertai dengan karma. Bekerjalah, berkarmalah. Tuhan akan mendapat kesempatan untuk memberikan kita yang terbaik. Kénten. Nah, nika. Makanya agama Hindu tidak pernah memohon untuk kepentingan dirinya sendiri. Tidak pernah diajar sapunika. Coba artiang Trisandya. Ong kasama-sama Mahadéwa sarwa prani tangkarah. Sami tunas icang, mani slamet. Isin gumi, manusané, buroné, enting-enting tunasang pang slamet. Kénten. Tur maning, da tunas to gén laksanang, bisa pang slamet. Umpamané manyama raga jumah, mamatua jumah, pidan saling tungging biagang, sekat kara di dalem, mulai raga saling maaf memaafkan. Orang yang bersalah minta maaf sangat agung sekali, dan orang yang memberikan maaf sangat mulia sekali. Nah, ida dané sareng sami, punika inti daripada upacara yadnya sané margiang iriki. Nah, duaning puniki katah nih konsep-konsep filosofis yang diterapkan di tatkala upacara yadnya puniki, pranda nénten sida menjelaskan makasami. Duaning punika suksrah mana ke ida dané, napi minab dané ten kapikayun antuk ten terpikirkan, tolong diajukan dengan bentuk pertanyaan. Yén pranda sida antuk pranda nyawis, nyawab, syukurlah, yén ten pranda minta waktu. Duaning nénten wénten nak sida antuk nyawab ajaran agama punika Ajaran agama Hindu khususnya tawang prana, karena itu sangat luas sekali artinya. Ajaran agama Hindu bukan saja untuk umat Hindu, untuk semua ciptaan Tuhan, apapun bentuknya. Itulah ajaran agama Hindu sapunika. Nah, dan sami, amunika dumun, prana sida antuk durusang kadi baos pangenter wau, jagi ngwéntenang darma tula, tanya jawab, mugi-mugi prana prasida antuk menjawab napi sané takén sami. Ngiring paletang riin antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Ring galah sané becik puniki, wénten jagi tunasang titiang ring Singgih Ratu Pranda. Sané kaping siki, napi suksman upakara mapadanan sané jagi kalaksanayang, tur sapasira sané dados ngamiletin ring upakara punika. Napi wénten watesan nglaksanayang upakara sané kalaksanayang sakadi sané kalaksanayang mangkin, akudang warsa minab nika. Terus tingkatan upakara sakadi puniki napi dados kalaksanayang ring dadia minab ring napi pamrajan minab sapunika. Sané kaping kalih niki ring bebanjaran titiang, yén titiang meratiang nika wénten kalih pamikiran sané panggihin titiang ring nglaksanayang upakara nika. Sané asiki wénten nglaksanayang upakara sakadi sané sampun-sampun napi kalaksanayang saking dumun, sané sampun kalaksanayang olih leluhur-leluhur, nak tua-nak tua sané wénten riki. Né asiki wénten kocap nglaksanayang upakara berdasarkan sastra sané napi dipelajari mangkin. Dadosné ring setiap jagi nglaksanayang upakara terjadi pro dan kontra antara sané sampun-sampun katrima saking dumun dengan nika sané berdasarkan sastra sané dipelajari, sané tunas titiang mangda generasi muda sakadi titiang puniki pang nénten bingung dadosné sapunapi kedepannya punika, napi banggiang sakadi sané sampun-sampun, napi menyesuaikan dengan sastra-sastra sané dipelajari oleh napi nyama-nyama brayan titiang. Apunika atur titiang, kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Santi, Santi, Santi Om. Man upacara padanan, sira dados sareng, nah nika dumun jawab. Ida dané sareng sami, marut tungkak pranda mula ngorang. Usan mapeselang, Ida Betara makarya riki ngaryang gumi, ngaryang daging né, ngaryang isin pasih, isin gunung, isin alas, isin lumbung, isin gedong, sami kakaryanin Ida Betara di tatkala mapeselang. Nah, usan punika, wau wénten kapica ring panjak. Kénten. Mawinan wénten telu bahasa niki. Pranda sering ja mangkin ten ja pranda melih, kalau pranda singkuh nepun. Di pura ada kotak. Kotak genah dana punia, kénten. Néné nak sing ngerti kén bahasa né apa ngerti? Dana punia. Yén nak madana saking luur ka sor, saking Betara kén i panjak. Kénten. Nika madan madana. Mawinan ada banten padana danan saking Betara kén umat manusia. Yén naga mapunia saking sor ning luur, saking iraga kén Ida Betara. Mawinan kotak nika cocokné kotak punia, bukan kotak dana punia, kénten. Bahasané pelih nika, yang menurut Belanda. Nah, dadosné sesampuné Betara menciptakan riki ring peselang, Ida mapica kén panjak-panjak sami nika mapesengan upacara pedanan. Mawinan nika wénten alat pertanian, cangkul, kaman sapuradeg, Tergantung nista madya utama pedanané. Nah, wénten nista madya utama, yén utama pedanan misi jaran, misi kebo, misi lembu. Kénten, misi manusa apasang. Luh muani, nak cenik-cenik nika. Nah, nika anggén pangayah ring pura bénjangan. Yén nista pedanané kanggoang misinan keris, bungkung cenik, abesik, kénten. Nika nista pedanan. Nah, dados nika. Nah, sira manten dados pedanan ring indik sang sané ngamong karya nénten dados pasareng megarang pedanan. Ama désa niki nénten penatih, puri niki ten dados sareng dané ngamong pura niki sané di luar. Apan iraga madana, ibetaran iraga madana tekén panjak-panjak dané di luar niki. Tapi mawinan sapunika iraga suba malonang mandana. Kenikang prambara, pan kebo, pan kambing, kan raga maluan. Ni nyama maan di luar sebenarnya. Niki pemerataan sebenarnya niki secara filsafat, secara sosial penelitian kan nggih. Nika ke pertama. Nomor dua, batas waktu upacara kadi sapuniki. Pranda manggih pican Ida Pranda Griya Taman Sukawati. Ida Pranda Buddha ngenikin pranda. Puniki kocap baosé, Ida ngicén mena kutipan. Lina pua karesianti 30 taun nemu gelangan. Dados ical kesuciané, rasané, maknané upacara punika selama 30 taun. Kénten. Dados mangkin yén niki mangkin taun 2008 raga mayadnya niki, malih pidan taun 2038 patut sampun makingkinan malih makarya. Yén umpamang pranda cara akin montor, sebab patutné macuci, patut macas buin kembali pang nyak terang malih. Diastun ngenem bulan naga sampun ngecas, odalan, odalan ngenem bulan ngecas sampun. Nah, ngetelung sebulan, ngetelung setiban, mulai dari untuk membongkar, membersihkan, mangda prasida galang malih yéning cara aki sebenarnya. Nah, nika 30 tahun.